Helo. Mae rhaid i fi ddeud dwi'n passionate am gweithio cyhyra gwaelod y corff, y coesa ac wrth gwrs y pen ôl. A dwi'n gwybod mae 'na rai ohonoch chi falla'n ffeindio fo'n anodd i weithio'r cyhyra yma, ond dyn ni dal am drio tydan. Felly mae mhen ôl i reit yn ôl yn y gadar. Os ydych chi angen clustog tu ôl i chi, gred. Dyn ni'n mynd i sythu'r ben glin, tynnu'r droed i fyny a tynhau cyhyra mlaen y goes. Ac yna i lawr. A mi fyswn i'n licio i chi drio wneud hyn rhyw 10 gwaith. Wrth gwrs i bobl sydd yn medru gwneud, mi fydwch chi codi oddi ar eich istedd i fyny ag i lawr. Sefyll ac ista 10 gwaith tra bod ni'n gweithio yr goes fel hyn. Cofiwch chi beidio gwthio'r pen glin reit yn ôl, achos weithiau mae hwnna'n achosi poen. Felly be dyn ni eisiau gwneud ydy sythu'r goes a falla tynhau eich pen ôl yr un pryd. A wedyn mae hwnna'n helpu supportio rili, rhoi cymorth i'r ben glin. Dwi'm yn gwybod faint dyn ni wedi gwneud, ond falla bod ni wedi gwneud 10. Ac yna i'r ochr arall. Weithiau mae o'n mynd yn un donog tydi, cyfri faint o sythu a plygu dyn ni'n gwneud. Ond fel arfer, mi fyswch chi medru teimlo'r cyhyra yn gweithio ac yn blino. A felly, dyn ni'n trio gwneud cyn gymaint a fedrwn ni'n wneud a teimlo'r cyhyra'n gweithio mwyn cael lles allan o'r ymarfer ei hun. A mi ddeud 8, 9, 10. 2 i fynd. Ac un arall. 10. Ac wrth gwrs, dyn ni eisiau stwytho o gwmpas yr hips hefyd yn does. Felly dwi'n mynd i symud yn bellach ymlaen, ac yna dwi am agor yng nghoes allan, ac yna cau i'r ochr arall. A weithiau, os oes gynnwch chi gwendid, weithiau mae o'n anodd codi'r goes i fyny ag i lawr tydi deud i fyny grisia, neu weithiau, da chi'n teimlo bod chi'n llusgo'ch troed yn erbyn y llawr. Wel, triwch gofio i codi'r droed i fyny ynde, just rhag ofn i chi ddal eich troed. So mae'r ymarferion fel hyn yn bwysig. Pen glin i fyny at y chest ac yna i lawr. A weithiau pan da chi'n gwneud yr ymarfer yma, mae o'n tynnu yn eich cefn, mae o'n ymestyn. Pidwch bod ofn gwneud hynny. So pen glin i fyny ac i lawr. Un arall bob ochr ac yna dyn ni am godi os fedrwch chi. Os na fedrwch chi, mi fedrwch chi fynd yn ôl i agor a cau'r coesa fel hyn, ond os fedrwch chi i fyny â ni. Felly dwi am ddefnyddio'r gadar eto i roi cymorth i'n nghorff, ac dwi'n mynd i sefyll ar un goes, ac yna dwi'n agor y goes allan i'r ochr. Ac yn syth dwi'n teimlo'r gyhyra yn gweithio ar ochr y clun, ar ochr y pen ôl. Mae o hefyd yn gweithio'r cyhyra ar ochr y goes. Waw. Un arall, ac yna dwi am gwneud i'r ochr arall. So dwi'n agor y goes allan union yr un ffordd a nes i efo'r goes chwith. So allan â hi ac i lawr, allan â hi ac i lawr. Un arall. Ac yna, dwi am ddefnyddio'r 2 fraich i roi cymorth i'n nghorff, un yn y cefn ac un yn ffrynt, ac yna dwi am codi'r goes i fyny'r cefn. Ac yn syth dwi'n teimlo'r cyhyr ar cefn ynglyn, cefn ymhelfus i, ymhen ôl i yn gweithio. Hyd yn oed yn fama, mae nghefn yn gorau gweithio hefyd. Ysbeiwch, dwi'n mynd i godi fyny mewn un pishin, ac yna i'r ochr arall. Felly, dwi law i lawr, y goes i fyny, mae'n bottom ball i mewn, jyst mymryn bach, jyst i helpu'r cefn. Ac hira oll dwi'n dal y goes i fyny, mwyaf dwi'n teimlo mhen ôl a cefn y goes, a cyhyr anghefn i'n gweithio. Ac yna, i lawr. Ac yna dwi am ddod yn ôl i ista. Weithiau dyn ni angen ystwytho gwmpas yr hips. Felly mae'n hwyso i ar agor rwan, a dwi am gweithio cyhyr anghefn. Dwi am plygu ymlaen. Dwi ddim yn mynd i gwneud cylch efo nghefn. Dwi'n eisiau rowndio nghefn. Dwi'n sbio syth ymlaen atoch chi ac yna nôl i fyny. Ac yna eto. So os ydych chi'n teimlo, chydig bach yn fyr o wynt, peidiwch mynd mor bell. Ac yna, ymlaen eto. A os ydych chi'n synnu, mae hwn yn gweithio cyhyr ar cefn, os ydych chi'n cadw'r cefn yn y lle cywir. A hefyd mae o'n ystwytho'n hips. Beth am un arall? Un arall yn ymestyn ymlaen. Ac yna nôl. A nadlu mewn.
A 'na fo unwaith eto. Hwyl.